الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ГӀемераб бицен-диналги гьариларо. Гьеб 24-абилеб къоялъ букӀизе бугел гьел ифтаралаха, районный ифтар букӀизе буго духовный централ Каспийскал. Гьенире киналго ахӀун вуха. Гьаб цӀакъго кӀвар кьезе ккарабги буго нилъеца, щибаб къоялъ гӀадин рихьулел руго нилъеда. Гьенире ине ругел цинги жамагӀаталги, районалги, шагьаралги. Гьединлъидал цо кӀвараб хӀаракат бахъун, хъизан-лъимал цадахъ рукӀа, имма нилъго ун рукӀа гьединан, гьенире рилълъине санагӀалъи гьабунани киназго бокьилан. ТӀадегӀанав Аллагьас, цо баракаталъе цо хӀадисги бицун тела. ТӀадегӀанав Аллагьас ракь бижараб мехалъ, гьаб ракь букӀун буго цо бакӀалда чӀолареб, иммахалъ гӀемерал ракь-багъари бугел, цоцалъе жубалеб, гьагъадинисеб букӀун буго. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб ракь-багъариги гьаб жоги чӀезе мугӀрул рижун руго. МугӀрулги дал кьабурал магӀал киниги гъадинисе мисал руго хъван. Гьанже гьеб гьагъаб ракь-багъариги гьагъаб, имма чӀолареб гьагъаб пасалъиги гьагъаб кинабго гьагъаб жо чӀараб мехалъ, берцинго чӀараб мехалъ, малаикзабаз кутакаласан гӀажаиблъи гьабун буго. Имма абун буго: «Я БетӀергьан Аллагь, гьал мугӀруласа къуватаб жо бугодайилан», – абун буго. Гьазаса щулияб, гьазаса цӀакъаб жо бугодайилан гьикъун малаикзабаз. Имам Тирмизияс бицараб хӀадис буго абха. Гьеб мехалъ абун буго ТӀадегӀан Аллагьас: «Бугинха, мах бугин эласаги къуватабилан». Гьеб махудасаги къуватаб бугодайилан гьикъун буго. Гьеб махудасаги къуватаб цӀа бугилан абун ТӀадегӀан Аллагьас. Гьеб цӀадудасаги къуватаб щибдай бугилан гьикъун буго. Гьеб мехалъ абун буго: «ЦӀадудасаги къуватаб бугин лъимха, лъим бугин эласаги къуватаб». Лъедасаги къуватаб щиб бугилан гьикъун буго, гьимма абун буго: «Гьури бугилан», – абун буго. Гьуридасаги къуватаб щибха бугилан гьикъун буго. Гьимма абун буго: «КвегӀаб квералаги лъачӀого, кванараб квералъ кьураб садакъа бугилан», – абун буго. Гьанже хӀисабеха, ТӀадегӀан Аллагьас рижунгищинал гучал къуватал жал, гьеб мехалъ гьагъаб жоялъул бищунго дашиб абурабха бугоха, гьимма гьагъаб балъгояб садакъаха. Жакъа нилъер гьанже цо карточка бихьизабун бугонаниги, гьеб мехалъ яги цо чиясухъе хакьун бугонаниги, дир цӀар бицичӀого телин абун, нилъеца цо заман-заманалдасан нахъун рукӀулал ахӀулелха гьадинан, гьадинисе лъикӀаб бакӀ буго, гьадинисе бакӀалде гьабейилан абунха. Гьеб мехалъ гӀадатал гьаруге гьаб жо тейиланги рукӀула абулелха. Гьеб мехалъ гьагъадин ахӀулеб бакӀалде жаваб гьабунани, нилъ рукӀизе руго гьеб мехалъ гьагъал гӀадатал нилъеца гьанже цо квеш букӀичӀого букӀизеланги гьабичӀого толаро гъабха. Гьеб мехалъ Аллагьас нилъ гьаругеги, гьел гӀадатаз нахъ рилълъаралги, рилълъараллъун гьеб мехалъ имамзабаз ахӀулевги бакӀалде гьеб кӀвар гьечӀеллъунги Аллагьас нилъ гьаругеги. Гьаб садакъагиха цоги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «Мун хӀажатавги вукӀун, гьеб мехалъ мискинлъиялда хӀинкъунги вукӀун, барахщулевлъунги вукӀун, сахлъи-саламалъиялда гьеб мехалъ бечелъизе ресги букӀун, кьураб садакъа бугин бищунго лъикӀабилан», – абулеб буго. Гьанже гӀемер халат гьабиларо, гьаб дица гьабила нужда киназул жамагӀаталда цебе абулеб буго, дица дирго зарплата гьеб бакӀалде биччадулеб буго. Гьединанго гьеб мехалъ чӀухӀи гуро, гьимма яги цо цӀар гуро бугеб, нужги гьедилалъун ахӀизе бокьаралги руго. Гьанже гъал къарумавлъун, гьеб мехалъ бечелъизе рес бугевлъун илан абуралъеги, хӀадисалъе гӀамал букӀизе илан абун вукӀана дун, гьеб мехалъ гъаб нужда бихьизеги бусейилан абунха. Бихьизе батичӀоха рокъоб. Гьанже метерсесаги къоял руго нилъер, эладали дицаги гӀамал гьабила, дица абулеб буго гьеледина кьелилан абунха. Гьединлъидал нужедаги абулеб буго, жакъа кӀиябго рахъал коробкаби лъун рукӀизе руго, гьенибе санагӀалъи гьабураз гьабе, гьеб мехалъ жакъа рес ккечӀез метерсалъуги бегьулабизе. ТӀадегӀан Аллагьас нилъ гьеб цо жамагӀатлъун, цо, гьеб мехалъ цо нухда ругеллъун жамагӀатлъун гьареги, кинабниги, гьимма Дагъистан агьлуго, киналго, нилъеда рихьулего, 3000, 4000 чагӀазе квен хӀадуризеги, цоги-цоги расходалги рукӀизе руго гъура, гьеб мехалъ гьединан гьеб гӀарцу рахъалъги санагӀалъи гьабунани бокьилан. والحمد لله رب العالمين.